Саха сиригэр 1934 сыллаахха тэриллибит бастакы үрдүк үөрэҕи тэрийээччи Иван Пудович Жегусов уонна Саха судаарыстыбаннай университет бастакы ректора, бастакы философия доктора Авсентий Егорович Мординов аатынан оскуолалар холбоһон Тааттатааҕы лицей буолан бастакы үөрэх дьылын түмүктүүр дьоро киэһэни тэрийэн ыыттылар. Түс сүүс үөрэнээччи, 100 учуутал кыттыылаах улахан кэнсиэр «Төрүт тыл, күн ийэ, Аҕа дойду, доҕордоһуу» диэн үйэлээх өйдөбүлгэ ананан биир тыынынан ааста. Хомус кутуллар дорҕооно, олоҥхо ырыата-тойуга, араас омук үҥкүүтэ, 100 уолан толоруутугар кэлэр кэнчээри ыччакка поэтическай композиция көрөөччү болҕомтотун тарта. Үөрэх кыһатын иитэр-үөрэтэр бырайыактарын киэҥник сырдатар оҕолор, уһуйааччылар быыстапкалара бар дьону сөхтөрдө. Бу икки оскуола холбосто быйыл. Үөрэх дьылыгар ол иһин былаана бу икки коллективы түмэр, оҕолору түмэр, төрөппүттэри түмэр. Ол иһин аата даҕаны бары бүттүүн, бары бииргэ диэн ааттаах фестиваль буолан ыытылынна. Бу коллективнай творческай дьыала уопсайынан бу тэрээһин барыта сыллааҕы үлэ түмүгэ буолла. Онон буллаҕына бу выставкаҕа оҕолор бэйэлэрэ да оҥорбут, манна учууталлыын даҕаны тэҥҥэ оҥорбут проектара таҕыстылар. Ол курдук буллаҕына сэттис А класстара шахматная доска диэн проектааннар бэйэлэрэ остуол оҥорон таһаардылар. Уонна бу фигураларын иһин барытын бэйэлэрэ оҕолор учууталларын кытары оҥорон дьоҥҥо таһаардылар. Маны таһынан буллаҕына бу эмиэ сыллааҕы үлэ түмүгүнэн ааҕабыт биһи саарыннар ийэлэрэ диэн хас биирдии кылаас биирдии саарын ийэтин бу ийэ сылынан үөрэтэн радиоҕа ин кэпсээн ыыппыттара. Урут уруккаттан болҕомто оҕо эргиччи сайдыытыгар ууруллар этэ. Ол курдук биһиги араас проектардаахпыт. Холобур, хылы быһа биһиги эт-хаан өттүтүнэн эмиэ оҕо болҕомтону уурабыт. Ол курдук лыжный десант, мыраны дабайыы, велопробег оскуоланан ити барыта иһин биир эт-хаан өртүтүгэр, ону таһынан былаана иһин биир кэнсиэрдэр, конкурстар иһин ыытыллаллар. Онуттан иһин биир өй өттүтэ ханна барай иһин биир холобур үөрэҕэр үчүгэй оҕо ханна ханнык баҕар хайысхаҕа иһин биир үчүгэй буолар. Иһин биир талааннаах буолар диэн оту бэлиэтиибит. Эпотун бу кэнсиэр кэнниттэн кырдьык оттон бары да астынныбыт. Көрөөччү даҕаны, кыттааччы даҕаны, бэлэмнээччи даҕаны диэн курдук. Онон буллаҕына оттон төрөппүт даҕаны наһаа үөрдэ. Онон биһиги халгыы бу тэтиммитин ыһыктыбаккабыт эһиил өссө эмиэ бу маннык хабааннаах творческай улахан дьыаланы эмиэ оҥоруохпут диэн былаанныыбыт.